kutoka zambi. Yesu alisulubiwa, aliziakiwa. Yesu alisulubiwa, aliziakiwa, kasulubiwa. Yesu alisulubiwa, talamete n'ibindi bikorwa nk'ibi tugenda duhuriramo. Imana yo mwijuru ibaheze umugisha kubwo kwita. Amen. Reka tuje kwakira umuririmbyi araduheza indirimbo 4. Amen. Turatarama, mwihangane muje kwegera muri izi ntebe, twegerane dutarame, igitaramo gikomeze gikomere kugeza nko masaa 6 tuje kuruhuka, twitegura umunsi w'ejo. Imana yo mwijuru ibaheze umugisha. Yesu ashimwe. Amen. Muracari hano se? Turi. Cyangwa natwe dutahe? Oya. Oya nimureke dutahe nyabo. Shadantira. Dore bari abagore babiri babaganiririye babiri nti muri kuri abavuga se ngo turare. Bari uko baramavuga ngo twabati. Ibo nti bari mu. Musohoke buke mugende muje kuganirira hanze. Ikindi cyongeyeho. Mwikanisa muza mwumvira. Iyi myanya iri hano imbere karenti mwaza mugwanira mwese mwicara imbere. None imyanya yabonetse bari abantu bose bari inyuma mbere yuko ndirimba. Nimwigire hanoga kugira ngo bigaragaze ko turi kumwe wenda. Siko kwiza. Nimwitahire ba mama nimba mwarambiwe cyangwa mwigire hano imbere. Mwigire niyo mpamvu abantu bazakora amakosa cyane mu ikanisa. Ibintu byinshi byo mu ikanisa abantu ntibaza babyumva. Bari ababyeyi muri inyuma namwe nimwigire hino. Kunatwe turi abantu tugira imiryango, turi abagore natwe bafite responsibility. Mwigire imbere abashaka gutaha n'ukuri amasaha yo gutaha yanabaye abasanga abana ntacyo bitwaye. Ariko kugira ngo twicare mu kavuyo titwo kwicara neza nyine tukegerana. Kugeza bino bihanga by'intebe abantu bavyicayemo nibwo ndirimba. Bari abakobwa bari inyuma mwigira imbere n'abari abagabo. Gira imbere kabisa. Ibintu by'abaporo biza bicishwa amazi natwe. Abantu bakabisuzugura bakabona ari ibintu nuko. Ni twebwe abantu ba mbere bazuje gusohoka mu ikanisa ukagenda uramutsa abantu basigaye bicaye ukaza ubavugisha nka abaporo nibo baza bakora ko kavuye gusa. Abaturika umuntu azayinjira agafata Eucharistia wiwe akavugana nayo gusa. Akamenya ikibanza cye. Ibi bihanga biri hano mu byuzuzi. Bari abasore bari inyuma mwigira imbere. Uretse kuririmba ndi umudiyakoni wacu. Mwigira imbere cyangwa mve hano nze mbicaze mbone kuririmba. Ni mwebwe ntegereje bari abakobwa babiri bari inyuma ya kamera, muvi inyuma ya kamera mwigire hano imbere. Bigira imbere. Kandi biragoye kutumvira umushitsi. Mwe muhamwumvira umushitsi. Pastor yovuga. Mwigira imbere. Nimumara muceceke. Dutuza tugira ituze mu materaniro. Siko kwiza yemwe. Uko hari uwo bikwajije. Aho icyo ni kimwe. Timwabonye abantu bose basohotse abenshi bari hanze. Tibigeze bataha. Ko murumva ibyo bitwenge biri hanze. Ibi ni ibintu biza bigaragaza ko abantu batarakura mu gakiza. Iyo waje mu materaniro uba waje ku giti cyawe. Washaka gusohoka ugatora ibitabo ugasohoka ukaja mu rugo.
ariko abantu baza basohoka bagahagarara hanze bagatera jamu n'abantu barimo hano mu ikanisa, ariko abantu bamaze kuba macuwa mu gakiza. Si ngombwa ngo usohoke ngo ugende ukora ku bantu ngo turatashe ngo dutahe ngo tuvugane. Ntabyo kuvugana ni nyuma kuwa mbere cyangwa kuri telefone. Ibintu byarangiye kugira ngo tuza duhesha agaciro ibintu byacu. Ariko none musubira kuntumira, ariko dusezerane nyine. Ndabizi ko mutazasubira nyine kuntumira kubera ko ndasa n'ubatose, ariko ni byiza ko tubwizanye ukuri niko kwiza. Abantu bose basohotse benshi bari hanze, abandi protokole karagwana nabo hariya ngo baceceke hanze. Ibintu biri bizarre kabisa. Kumwebwe mwicaye mugatekereza, Imana ibaho umugisha. Umwanzi wanje orantera gateshuka inzira yawe, agambirira gukora ibyiza, ibibi bikaza imbere. Umwanzi wanje orantera we gateshuka inzira yawe yo, agambirira gukora ibyiza, ibibi bikaza imbere. Namenye ko ngoswe n'igicuwe, ingabo nyinshi zikomeye, ntabwo bafite yawe na gato. Yesu we, Yesu we. Namenye ingabo nyinshi zikomeye, ai ntabwo bafite yawe na gato. Yesu we, Yesu we. Namenye ko ngoswe n'igicu, ai n'ingabo nyinshi zikomeye, ntabwo bafite habe na gato. Yesu mbere maso zikwaza mozamari, imibaba ishize zikowe zikwaza mozamari, imibaba ishize. Wararize biyagishe ugera naho wiheba, ariko Imana iravuze uhumure ndakwibutse. Ariko Imana iravuze uhumure ndakwibutse. Umurengezi wanje ariho. Haleluya. Umurengezi wanje ariho. Zikonza sezera isi, nkibanira n'umukunzi wanje. Zikonza sezera isi, nkibanira n'umukunzi wanje. Tupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba,
utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, utupe nguvu, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, utupe nguvu Baba, sisi wa utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, utupe nguvu Baba, utufariji tena, ai Baba, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, ai utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Pema uzamure mikoro ho gato papa. Twicare. Sumuhagarikizi yagiye. Komeza. Fata note gato twumve. Ari indirimbo basabye twaririmbye ejo. Katuyiririmbe hanyuma dutanga umwanya. Mumerewe neza se? Yego turataramye. Ele musafiri mgeni duniani, sioni kwangu hapa, leo uko juu mbinguni. Natamani sana kukaa siku zote pamoja naye Baba katika utukufu. Wangu mbinguni, wangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko. Wangu mbinguni, wangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko. Upesi nitaona kifiko cha mbinguni, Mwokozi wangu Yesu atanikaribisha, na huko nitaona nilivyo tumaini, kinubi nitapiga kumshukuru Yesu. Kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko. Kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko. Salaba wa teso la Yesu, kitulio cha maisha yangu. Kwa neema nimekombolewa, huru kutoka dhambi. Salaba wa teso la Yesu, kitulio cha maisha yangu. Kwa neema nimekombolewa, huru kutoka dhambi. Msalaba wa teso la Yesu, kitulio cha maisha yangu. Kwa neema nimekombolewa, huru kutoka dhambi. Msalaba wa teso la Yesu, kitulio cha maisha yangu. Kwa neema nimekombolewa, huru kutoka dhambi. Yesu alisulubiwa, aliziakiwa
Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake. Amana alipanda Shilo ili Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Ai, Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi ya imani, maombi Baba. Maombi ya imani, maombi wewe anajibu. Maombi ya imani, maombi Baba. Mungu anayajibu. Kila maombi wewe, maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi ya imani, Kwina damu. Maombi anayajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Wina. Ai, manuri mwiza, mana we manuri mwiza, mana we manuri mwiza, ibiheni mana we manuri mwiza, ibiheni mana we manuri mwiza, ibiheni mana we manuri mwiza, wima damu mana we manuri mwiza. Ai, manuri mwiza, mana we manuri mwiza. Wina damu. Kalama. Truma. Wina.
Imana ibaheze umugisha. Asante.